Conasta cuasaí is ní sé ONP agus fáilte go dtí Leabhar-mheas in éim sin meas ar leabhar na leabhar 1000 sin agus gacháid chun fís an seo hafad bhíon arm a lán leabhar a bhog eile leataibh. Péiscile an leabhar a bheith á léamh going an tachtain seo ná an ceann seo is Cuan Dubh Drilseach le Tim Armstrong agus is leabhar é scríobh in Gaeilge na Halaban agus bhí sé gceist go an leabhar seo a chur faoi bheas Leabhar-mheas le tamlín ach ní arna mé fása ach sílim ghfuil cis an bhatha go mé ina bhínis mar ghfuil me hain taréis an leabhar aistú go Gaeilge tinte na fada go duibh. Péiscile is Cuan Dubh Drilseach. Cén fágur aistú mé? Well, mar ag an sibh tá clúdach go háling ar fad hain sé go mórlam ach go bunúsach an rud atá gceiste seo ná an chéad uairscéal lán ada I bhicsinolaíocht do chuoine fásta in Alban agus tuachtar beidir crua icsinolaíocht ar nó le héad. Agus tá sé ar raibh ar fad. Is cinál leabhar achtrúil síimsúil go bunúsach tá sé bunthe is suchaí éigen atá sóir chapitlíoch agus sóir orbarthe agus an bhirtcartar seo riasa agus sáil agus is cóird iad nó beidir goil níos mód a chadar bheidirthe ach ní éirí go máile sin henne agus tá siad sais ar a dethe tríd an spás agus tá an leachrogil rathtad ar a dór agus daoine eile agus tá sais rún éigen ag riasa nach óilde féin é agus tá sé sin chun amachchan seo taringóing sin fórsaí an ilc nuas ní hamháinar í féin a chuirghoine eile agus casan siad le ciberniteach le ahim le sais robot agus tholín rudí iontacha an tá anna saolaíocht a gceist agus rupan an scéal aráig ar luas lasrach agus ar bhealach ní rás a súil le caidan chomásin a bheith in uairscéal Gaelic mar níl de tradiisiún uairscéalaíochta sa Gaelic ach dornáin ó roinnt deithne de leabhar níl an uairt sin uairscéalt a fáiltí go Gaeilge Halaban mar sin bhí a ceappa go méidir nach meach se chomá sin agus bhí ábhairlín cléanta chomá bhí a ceappa bhil tá chuid is mó an litríocht agus tá sé seo fíor ché go méidir nach sé fíor faoin Gaeilge tá lán an litríocht bunathe cinál san na garbhchríoch agus na hiileáin agus an litríocht thuúchas agus cinál cuoine cín agus a caiith siar na léanta mar a bhí agus a leid ach tá sé seo omlan éagsúil tá technoliacht an tá ceolán tá daoine bhfuil saoil altérnachacha an agus tá na lánda seo in dhéag sin fuairmimeach taréis me leabhar le fuairmimeach go raibh Tim Armstrong is fearr ó Seattle tá sé an son bhí páirt aige I maní ceol punk agus bhí aithnig ar an rialathe agus beidir gur códaíar I gamún ar feadh tamlín ar bhem the Institute for Applied Piracy nó ding ach duine anspéisiúla I lán rudí éagsúla déanta aige agus betholaí a bhí ann agus níag sin riann sé dochtúach sa tucha an gáilíocht an Gaelic ach an slí gur eilm sé Gaeilge na Halaban ar dús ná gur sé senim ceol nó gur cóird aige I maní ceol punk in Halaban mil a hiileród mil gachéanród agus tá lán sais tionscin ceol agus tionscil ceol déanta aige ó hinine le agus go tá sé uber ar an darna leabhar sa tra a chahan an leabhar seo go mórlam agus is cosú gur éir go hána bháileis in Alban bhí sé an leabhar bhódí le blianta fada agus bhí daoine anspreige faoi bhuaigh sé in Saltar Book of the Year Society New Book of the Year Saltar Society New Book of the Year an dúis sin agus a lán dúis na eile agus animní a chéir liste ceantas na cúig uairscéal is táhachtaí in Gaeilge na Halaban so háse go mórlam tá sé antainimach agus ag an ann bhí sais grálam hain taréis mé leh tá leabhar seo chomá sin go gcuirigh sé fánn ar gcuine Gaeilge na Halaban na elam agus churas an túirm sin amach ar líne agus an íag sin chunig right in amach rá well níl aon seans go mis go Gaelic Halaban a leh céim fannach meistófa é sin rééis sílam beidir gnénig mé sin agus ó hinna le sin éirin mé an rud seo tinte na farige duibhe Tim Armstrong agus aistrithe gomsa ón pí marchu so chas an tú fás ama agus dua leis an leabhar leis an aistráin seo tá anna bhá gom le scríbhneoirí níos níor hiigim sé an dua amháin le leabhar chuirmach agus profií a dhéanamh agus an bhargaíocht a dhéanamh so Bhín fíormhuiocht a bheadach daoine a bhfuil álas acu orm nó ar an leabhar seo nó atá breanú ar an bhí an seo sin tusa an leabhar seo a cheannach agus a léamh mar chur mé an iirtaisteach an
mar astruúáin agus chur Tim Armstrong go deban anna dúisteachán mar leabhar mar tá leabhar go hiintach. So mulam go mór díobh tinte do farige duine a cheannach agus a léamh bunathe ar an leabhar seo nó aistrithe an leabhar seo Cuan Dubh Drilseach agus aithnáigh sibh goil an tedal ábhrín éagsúil Cuan Dubh Drilseach déobh hí seo aistú beidir a bhealach mar ar airge a chomh thrilseach ach níos sé sin chomáilta céannas a gaige so hangamar an gceann seo tinte na farige duine. Peisce le weimse ónpaí ó marachú ar leabhar-mheas na seachtaina sin é weimse slán tamlín.